So how I play this mantra? Kotta ghenere, kotta ghenere, kotta tete kotta ghen, kotta ghenere, kotta ghenere, kotta tete kotta ghenere, kotta ghenere, kotta ghenere, kotta tete kotta. Her ke dagni tak dhana ta kot, her ke dagni tak dhana ta kot, her ke dagni tak dhana. How to apply this mantra? We can use this. We can use this Tihai or 16-bit in Kirtan also. Like Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. This is how we can apply this mantra in Tihai. So first of all, you all have to come in comfortable speed. Like the speed I played just, it's a double speed of this mantra. So you have to come to this speed, then you can apply it. So I already told you everyone that all this application of this mantras I'm going to teach next month in Kirtan month. Till that time, you all have to practice all these Hatutis mantra very nicely, very efficiently. You have to bring it in your hand. Then you can apply it in Kirtan. That's why I'm giving you all time to practice very nicely, take the speed, then you can easily apply in the Kirtan in our next month. Okay. Okay, so we're gonna learn a new mantra. Now, before that, I want to check with some. Anyone have any still anyone have any questions on this mantra? প্রভু হরে কৃষ্ণ, একটা প্রশ্ন হরি ছিল বল। প্রভু। আগের দিন যে মন্ত্রটা শিখালেন তাত্তা ঘেনারে তাতা ঘেনারে, তো সেটা কি প্রভু আমরা মানে এটার আগে প্র্যাকটিস করবো সবসময়, না ওটা ছেড়ে দেবো? প্র্যাকটিসটা কি করবো না? না, দুটোই প্র্যাকটিস করব। We have to practice all. We don't have to practice only this mantra. Also the mantra we have learned in our last class, we can also practice that one. Okay. Hare Krishna, সেটা Hare Krishna. Yes, Haribo. Prabhuji, I had a doubt. Actually, Genere we should play with thumb or finger, Prabhuji. Index finger. Index finger. Genere. Okay. And one more, Dadini. Once you can tell me. Dadini. I had a confusion. Dadini. Turn on your video. Yes. Sit with your Mridanga. I'll tell you how to do that. Yes, bro. जो ये आपका म्यूट है। Sorry, everyone, please come on WhatsApp group. I just shared one mantra over there.
Everyone, please note it down in your notebook. Okay. Okay. Meanwhile, Nitai, I will tell you what is the. Yeah, bro. You can play katta ghenere katak ghenere katte tete katak ghenere katta ghenere katak ghenere katte tete katak. Play till here. Actually, I was playing Ghinare like this, Proji. Actually, you told finger, Which no? ghenere? Katta ghenere. Yeah, starting one. Kotta Ghinare, Kotta Ghinare. ऐसे This one, no? बजाओ बजाओ. You try to play with this finger. Will be more easier. Actually, I practice with like this, Proji. Actually. Okay. You try with this finger for some days. It will be easier. Yeah. Okay. Then you can Ah. play with 4 fingers. हाँ, Okay. Okay. So our तिहा is घेर के दागिनी ताक देना खटा झाकत. इसमें प्रॉब्लम कहाँ है आपको? दादिनी प्रभु, दादिनी. घेर के दागिनी. हाँ, दागिनी is very easy. घेर के is घेने नेरे घेना. Okay. घेने नेरे घेना. That is घेर के. हाँ, Dagini हाँ. is da. This is da, one hand. Ghee. Like ghee. Yeah. धा, And धी. knee is here. Knee. ये bro. Open. Knee. 4 finger open. हाँ. Da, धा, ghee. धी. Okay. Okay, bro. अच्छा. धा, धी. और कहाँ प्रॉब्लम है? And टक्कर देना, I'll show bro जी. Once you check. Yes. Yes. Okay. Good. Very nice. Okay. Now you play घेर के दागिनी ताकड़ देना केटा. Play घेर के दागिनी ताकड़ देना केटा झाकत. दादिनी, दादिनी. ताक. अभी बोल निकाल. ताक is 1 finger close only. Yeah. Close, close, close. Yes. Okay, can you try to play the full mantra over here? Full mantra. Katta ghenere, katak ghenere. Slowly, slowly. Kuttak ghine, kuttak ghine re, kuttak ghine re, kuttak ghine re, kuttak ghine. घेर के दादिनी, दादिनी. I'll practice Proji. घेर के, I am finding it difficult to play घेर के and दादिनी mixed Proji actually. Practice. Okay, practice करने से हो जाएगा. Thank you. नया एक मंत्र दिया है वो लिख लो. কৃষ্ণবাবু, हरि बोल. আগের দিনের মন্ত্র থেকে একটা প্রশ্ন ছিল, ওই কত্তা ঘেনারে কতক ঘেনারে, এইটা যদি আমরা এই ইন্ডেক্স ফিঙ্গারটার মধ্যে যদি থামটা ব্যবহার করি তাহলে একটু ইজি লাগছে বাবু, ওটা কি বাজাতে পারি থাম ব্যবহার করে Okay, no problem. ঘেনারে? Yes, sir. If you মানে feel প্রথম থেকে easy, হ্যাঁ বাবু, প্রথম থেকে ওটা প্র্যাকটিস. ইজি লাগলে বাজাতেই পারো, কিন্তু সিস্টেম এখানে এই ফিঙ্গারটা বাজানো, তো এটা তো শিখতে হবে. ওকে. ওকে বাবু, আমি চেষ্টা করছি. Okay, so yeah. So our today's mantra is Gredhen kheta taklanta khetak dagena gredhenta khetak dagena gredhenta gredhen gredhen gredhenta gredhenta kheta tak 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 jha kat
Gridhen takata tak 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 ja kat. Gridhen takata tak tak tak. This is 16-bit mantra. I'm gonna count in on my fingers. Please, you can notice. Gridhen takata taklanta ketak dagena. Gridhenta ketak dagena gridhenta. Gridhen gridhen gridhenta. Gridhen takata tak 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 ja kat. Gridhen takata tak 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 ja kat. Gridhen takata tak tak tak. 32 bits. Okay. 16 and 32 is almost similar, because if we count one mantra in double speed, it's 16. In single speed, it may be 32 bits. Okay. I'm going to give clap over here and recite the mantra. Everyone, you can also recite the mantra with me with clap. Okay. 1, 2, 3, start. Gradhenta ketta taklanta ketak dagena gradhenta. Ketak dagena gradhenta. Gradhen gradhen gradhenta. Gradhenta ketta tak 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 ja kat. Gradhenta ketta tak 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 ja kat. Gradhenta ketta tak tak tak. Gradhenta ketta taklanta ketak dagena gradhenta. Ketak dagena gradhenta. Gradhen gradhen gradhenta. Gradhenta ketta tak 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 ja kat. Gradhen takata tak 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 ja kat. Gradhen takata tak tak tak. Okay. Dinodal, তোমার তালিটা হচ্ছে না. Dinodal, you are doing mistake. Your clap is in off beat. I'm going to show the hands very slowly. Gradhen taketa. Gradhen, huh? How you play Gradhen? This hand we have to take here first. Gradhen. Gradhen. We have to hit with our right hand first over here, then with left hand. Really, first left hand, no? First right hand. Okay, bro. हो रहा है सबको? किसी को प्रॉब्लम है ग्रेधन बजाने में? Anyone having any difficulties in playing Gradhen? Okay. Next is Gradhen. Okay. Sarvodevamaya Hariprabhu. Sarvodevamaya. Okay. Gradhen taketa. Okay. Gradhen taketa. Okay. Gradhen taketa. This close. Ta close and K close. Okay. Ta K. Ta is open. Ta. My sound is clear to you all? Loud and clear? Yes, Prabhu. Okay. So, Gradhen taketa. Play. Everyone play. Okay. Very nice. Okay. Okay. Haribol. After Gradhen taketa, we have Gradhen taketa taklanta. Okay. So Gradhen taketa now has taklanta. Taklanta is like this. Taklanta. Tak is like this. Taklanta. Taklan. Okay. So tak we are doing like 4-finger close over here. Haribol, listen to me first. Tak, then clan is like this. We are hitting with this hand only on the right hand first. Clan.
Okay, open. Right hand first. Akranta. Everyone, please look at me carefully again. Tak, klan, ta. Tak, klan, ta. Klan, we are doing this hand first. We are hitting this hand, then this hand. Okay. Again, right hand. Which hand is this side? This hand, and then again this. Klan, ta. So, krithin tak kheta tak kanta khetak dagena. Khetak is like this. Khetak. This hand close and this side close. Khetak. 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 Okay. Krithin tak kheta tak kanta khetak. तेजस खेटक समझ में आया? जहां तक मैंने समझाया समझ में आ रहा है पूरा? यस प्रभु। किसी को कोई समस्या है तो अभी पूछ लीजिए कृपया। If anyone having any difficulties, please ask me right now. In this much. ब्रेदेन ताकेटा में হ্যাঁ? তাকলানটা বাবু আরেকবার দেখাবেন তাকলানটা। তাকলান্তা, তাক এই সাইডে ক্লোজ, তাক বোঝা গেল? ওকে তাক আমার সাথে বাজান আপনি। আমার সাথে আপনি বাজান, ভিডিও অন করুন। তাক কান কান। হ্যাঁ, yes, good. And then ta is like this, ta, open. তাকলান্তা লিখে গেল, তাকলান্তা। Good. Okay. So, Grethen taketa taklanta ketak. Everyone play the ketak. K this side close, then tak this side close. Big side close, K and tak. Ketak. Clear? Ketak is clear to everyone? If you understand it, show me like thumb like this, so I understand. Because I don't get any response from you. Okay? सबका म्यूट है ना, बात नहीं कर सकते, चैटिंग भी नहीं कर सकते, तो ऐसा ये दिखाएगा तो मुझे समझ में आएगा कि समझ में आया। सर्वदेव मैं हरि प्रभु फ्रीज होएगा जब अपना वीडियो। ओके, सो खेटक दाघेना, दाघेना is like this, da close, ghe open and na. We just learned daghena from our last month, right? So, Ketak daghena. Ketak daghena. Ketak daghe. Ketak daghena. हाँ, कृष्ण सुन, बहुत बढ़िया। प्रभु तेजस बजाओ, ताक तेजस। प्रभु ताक इज क्लोज और ओपन। ওপেন, সরি ওপেন না, ক্লোজ। খেটাক এটাও ক্লোজ আছে, খেটাক দুটোই ক্লোজ। আবার দাগেনাতে দা ক্লোজ, হ্যাঁ, দাগেনা, খেটাক দাগেনা। গ্রথন তাকটা তাক্রান্তা খেটাক দাগেনা। Okay, so first line is, anyone have any doubt in the first line? No. Okay, so second line is Gredhenta Ketak Dagena. The next line is Gredhenta Ketak Dagena. Very easy. Gredhenta Ketak Dagena. Sarvadeva review. Bhajan. Gredhenta Ketak Dagena. হ্যাঁ, ঠিক আছে, চাপা মারতে হবে, এটা চাপা মারতে হবে, এটা চাপা মারতে হবে, দাগেন না। ওকে, অর্জিতা বাজাও, অর্জিতা। हरे कृष्णा। বাজাও। सेकंड लाइन। ফার্স্ট লাইন বাজাও।
Gradenta, second line. Okay. Third line is Gradenta. Okay. Fourth line is Gradenta. Gradenta. 3 times Graden. 3 times. You're playing only 2 times. 3 times. Gradenta. I did 3 times. Okay. Okay, let me teach everyone together. So we have learned that second line. Gradenta ketak dagana. Gradenta ketak dagana. Third line is Gradenta. Okay. And the fourth line is Gradenta. Gradenta. হ্যাঁ, 5 খানা আছে টোটাল, 5টা আছে। হ্যাঁ, 5টা আছে। 3টে মৃদঙ্গ, একটা করতাল, একটা গামছার প্যাকেট। ओके, ग्रेधेनता। सबको समझ में आया? ग्रेधेनता। ओके, सुंदरी माता जी, यू कैन प्ले ग्रेधेनता। यस। Okay. Easy. This is easy. If you learn the first line, then all the lines are easy because everything is in the first line. The rest lines are similar. Okay. The tiha is Gredhen taketa tak jha kat. It's going like this. Gredhen taketa tak. Everyone play Gredhen taketa. Okay. Then tak is like this. Tak. This hand is open. 4 finger open. Small side. This side is closed. Together. Tak. 3 times tak. Then jha kat. So Gredhen taketa tak jha kat. Gredhen taketa tak jha kat. Gredhen taketa. So anyone have any questions, doubts, please tell me. কারো কোনো প্রশ্ন থাকলে हरे कृष्ण प्रभु। हरि बोल। यस प्रभु जी। रत्नान बजा रहे ना, वो सिंगल फिंगर से बजाना है, 2 फिंगर से बजाना है? 2 फिंगर से बजाइए, 2 फिंगर। हाँ ठीक है। ये देखिए, tak tan, like with 2 fingers. Okay. एक से भी बज सकता है, 2 से ज्यादा डबल आवाज आएगा। हाँ ठीक है। थैंक यू प्रभु। हरे कृष्ण। So if anyone have no questions, then I am going to play this mantra, the full mantra, very slowly. Okay, everyone please see me. Okay, 1 2 3 start. Gredhen taketa tak kranta ketak dagena. Gredhen ketak dagena. Gredhen Gredhen taketa tak jha kat. Gredhen taketa tak jha kat. Gredhen taketa tak
One more time. Gradhan ta kita taklanta kita gradhan ta gradhan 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 gradhan. समझ में आ रहा है सबको? कृष्ण स्वर्णम वो क्या समझ में आया? बजा के दिखाइए। आप बजाएंगे तभी समझ में आएगा कि आपको समझ में आया है। प्रभु, हरे कृष्ण प्रभु। हरे कृष्ण संगीता माता जी बोलুন। বলছি তাক আপনি বোথ সাইড ওপেন বাজাচ্ছেন তো? কোনটা? তাক তাক টি এটা গ্রেধেন তাকে Left তাক side তাক close. Left side close. আচ্ছা ওকে। Hare Krishna. Yes, Hari Bol Mani Mata ji, Dandavat Pranam. I have a question. Taklanta. Can you try the Taklanta? Pro play Taklanta. Yeah, Taklanta. Ta Krishna is Swaran close. Krishna Swaran Pro is playing Taklanta. Let's see him first. Krishna Swaran Pro play. One more time. Slowly. Can you explain how you are playing? No, only Taklanta. Only Taklanta. Who's playing? हाँ. Okay. You leave. I'll teach. आप एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे, आपको गुरु बनने में समय लगेगा। ओके, ताक, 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 क्लान एंड ता, 3 part. ओके, ताक, क्लान एंड ता. तो ताक we play 4 finger close over here. ताक ऐसे एक्सप्लेन करना होता है, ठीक है? ओके ओके, आप आपके गुरु से जो सीखते हैं वही डिलीवर करना होता है आपके स्टूडेंट को, ठीक है ना? गुरु परंपरा धारा ऐसे चलते हैं। अगर आपको, इफ यू आर टीचिंग समवन, whatever your guru has teach you, you have to teach same way. Okay, you can explain more, but you cannot reduce the part of as much you have learned from your guru. Okay, tak, clan is like this. Tak is close over here, 4 finger close. Tak, clan is like this. Clan, we are playing, we are hitting with our right hand first. Okay, then our left hand with 2 fingers or 1 finger. Okay, clan, clan. This is clan. This is tak. This is clan, and this is ta. 4 finger open. Ta. Okay, tak, clan, ta. Tak, clan, ta. अभी मारी माता जी को पूछते हैं, उनको समझ में आया कि नहीं? मारी माता जी, did you understand this? Yes, so it's right to left. Yes. Very nice. Very nice. Yes. देखिए कृष्ण स्वर्णम को उनको समझ में आ गया। देखा आपने? I asked Krishna Swaran Prabhu to explain Taklanta, how to play Taklanta, but he cannot explain. Oh. Okay. Thank you. Did you got the full mantra, Mataji? Did you understand the full mantra? Yes, I got the full mantra. No. Did you And- understand the hands and all? Yeah, the Greden Ta is open on the right. Greden Ta. Yes. Okay. Yes. Got it. Okay. Thank you.
Yes. I'm going to play the full mantra again. Those who have just joined, some devotees are joining very late. I want to ask some of my students who have understand this mantra fully can come on the screen and play. I want to see. तेजस, कृष्ण स्मरण प्रभु, निताई चरण, आप लोगों को समझ में आया? सुदेवी माता जी, Yes, Prabhu. okay, निताई चरण, play and show me. Who wants to play at first? Krishna Smaran Prabhu on the screen. Please play Krishna Smaran. Full mantra. The sound is not coming. Sit like this, Prabhu. Sit like this, so I can see your both hands, here and here. I cannot see your left hand. Please go behind, go behind. Play. Okay, no problem. Yes, yes. कृष्ण स्मरण, वेट। आप थोड़ा प्रैक्टिस कर लीजिए, मैं आपको बाद में चेक करता हूँ। आप थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है?